Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ayan kadi ni Fe, Papa? Pinagtalawyo kadin? Nabayagen a pinagtalawko. Ibagbagak a saan a makirelasion iti mamirmiraut, ngem dinak intaltalek. Awan ngamin ammona daydiay a kabsatko. Ania ngata aya ti maal-alana iti maysa a mamirmiraut? Uray koma no saan a nagpasikog. Makita ita no kasanoda nga agbiag. Imbagak pay la idi kenkuana a saan a dumawdawat kaniak iti tulong, ta diak met la tulongan. Dayta met laeng ti imbagak kenkuana. Bay-am dita ta agrigatda, ta saan met a dumngeg iti patigmaan. Dinak la tultuladen. No marigrigat ti agarem kaniak, bastedek a dagus. Oh, apay a nalidayka, gayyem? Adda kadi parikut? Malagipko ita nga aldaw. Manon a tawen ti napalabas, ngem diak pay la malipatan. Saan kadi nga ita nga aldaw ti umaymo ditoy balaymi? Kasta ngarud, dakkel idin ti tianko. Ditoy balayyo ti nagkamangak idi pinagtalawdak idiay balaymi. Imbag a, ta adda bakante dita basement a nagyananyo iti daydi asawam. Naulpit ti gasat kaniak, gayyem. Bassit pay laeng ni Rhea nga anakmi idi naaksidente ti asawak ket natay. Ay, wen gayam, ayan ni Rhea? Nagpilit a simmurot kadagiti padana nga ubbing a napan naglako iti sampagita idiay sango ti simbaan. Uray kaskasano, nagsingpet ti anakmo. Ubing pay laeng, ngem ammonan ti sumurot kadagiti padana nga ubbing nga aglako iti sampagita. Sampagita! Gumatangkayon! Nabanglo ken napintas ti sampagitak! Gumatangkayon! Adu kadi pay ti sampagita a lakom? Bassiten kaniak. Bassit metten. No malakota, agawidtan. Aldaw ngaminen. Adu kadi pay ti sabong ti sampagita idiay arubayanyo? Bassiten. Diay la ngamin immulami ken ni Mami kadagiti paso ti sampagitami. Ngem adu a paso, saan kadi? Imbitenyon sa pay ti dadduma. Imbiten ni Mami, ta nailet ngamin ti arubayan ti ab-abanganmi a basement. Uray nakabitin a sampagita iti paso, agsabong met. Adda manen impisokmo iti alkansiam, anak? Wen, Mami, nalakok amin ti inubonko a sampagita. Ta gumatangakto manen iti pag-spray a pampasabong iti sampagita tapno adu ti ubonem. No saan kadi a maisprayan, saan nga agsabong, Mami? Nakapsut a nga agsabong, agsardeng, mabayagto manen sa agsabong. Ay, isu met la gayam a kanayonmo nga isprayan, Mami. Tapno adda kanayon nga ilakom, anak. Imbag diay kaarrubatayo a ni Joy, ta adu ti mulada a sampagita. Nalawa ngamin ti arubayanda, anak. Bukodda a balay diay ayanda. Saan a kas kadata nga agab-abang laeng? Ay, teppang dita masikigan. Isu a paso laeng ti nagmulaanta iti sampagita. Isaganam ti lugan, ta mapanta idiay simbaan. Ita kadin ti ipapanta idiay simbaan, ma'am? Dinak kadi nangngeg? Apay nga agdamagka pay laeng? Ania kadi ti aramidem idiay simbaan, ma'am? Ne, ania koma ti aramiden ti tao a mapan idiay simbaan? Mapan agbuya iti sine? Adda kadi sine idiay, ma'am? Ay, mangluklukoka kadi? Innak makimisa. Ha? Makimisa? Makimismisaka gayam, ma'am? Apay a masdaawka? Nakaskasdaaw kadi no mapanak makimisa? Kasla kasta ngarud, ma'am. Mangin-insultoka kadi, ha? Ay, saan met, ma'am. Ita la ngamin nga ibagam a mapanta idiay simbaan. Ania diay nangngegko a papanan ni Ma'am? Makimisa? Wen kano. Ay, imbag a no saan a masinit idiay uneg ti simbaan. Ha? Pagkunam met, apay koma a masinit? Awan met apuy idiay a. Saanna a bagay a makimisa ta imot. Nakaung-unget ken kanayon a nakamisuot. Masdaawak ngarud idi imbagana a mapankami idiay simbaan. Sabagay, no nagmadi ti ugalina, sa saan a mapan iti simbaan, kasano ngay a mabawasan ti basolna? Ti la sasawem met, Tonyo. Amangan no mangngegnaka. Uray mangngegna, ta pudno met. Nagbaknang la ngaruden. Nagimot. Agpadada iti amana a matapobre. Malagipko man diay kabsatyo, ma'am. Ayanna ngata met ita? Diak ammo no ania a paset ti lubong ti nagturonganna. Dakkel siguron ti anakna, ania? Kaasi met daydiay. Pinapanaw ni papayo idi masikog. Daydiay ti maganab ti sukir a tao. Di pay nakalpas iti adalna, sabalin ti inaramidna. Ngem kapamiliayo latta, ma'am. Gapu kadi ta nagkamali ket laksidenyo? Rumbeng laeng. Bay-an nga agrigat tapno adda gunggonana. Kasano ngay no kasapulanna gayam ti tulongyo, ma'am? Ania koma a tulong? Diak la ketdi kayat nga ited ti nagbannogak iti awanan nakem a tao. Pagbalinenta a dakkel a mansion daytoy balay, iha. Wen, Papa. Umapal la ketdi dagiti gagayyemko a saan a mansion ti balayna. Adu nga agpayso ti kakaduam a negosiante, ngem dida met masango a padakkelen ti babbalayda. Makumikomda ngamin iti adu a trabaho, Papa. Isu nga unaak man ida. Mansion ti ipaaramidta. Nadur-as ti imbangonmo a negosio, isu nga aglaplapusananka. Isu a diak nakiasawa, ta kayatko pay ti agpabaknang, Papa. Baknang koma met diay kabsatmo no saan a garanggandiang. Agrigrigat siguro itan. Naal-alana a, mangibabain a kabsat. Nagtatakkonanna ketdin diay mamirmiraot. Ania ti kitkitaem? Apay a nasdaawka? Ti babai a naglugan iti nagpintas a kotse. Ha? Kaing-ingas ni Mami. Ayanna ti ibagbagam a babai? Daydiayen a, pimmanawen ti kotse. Ha? Apay ngata a kaing-ingas ni Mami daydiay a babai? Adu ti agkakaingas a tao. Apay a mariribukanka? Diak man ammo. Ngem ni Mami, awan ti adu a kolorete ti rupana. Ngem daydiay a babai, naglabbasit ti sippitna. Bibig kunam a, saan a sippit. Apay, manok wenno billit? Siguro, no adu ti kuartami, kasdiay met ni Mami, adu ti kolorete iti rupana. Inta ketdi aglako. Adda pay saanta a nalako a sampaguita. Binuyak ngamin ti babai. Masdaawak a nakakita kenkuana. Oh, apay a mingmingmingam ti ladawan nga inkabilko iti diding? Agpayso ti kuna ni Joy nga adu ti agkakaingas a tao, Mami. Apay a naibagam dayta, anak? Kas koma iti kaduam ditoy ladawan. Adda nakitak a kaing-ingasna. Agkakaingaskayo met a dua. Pudno dayta, anak. Adda latta agkakaingas a tao. Ah, Mami? Adda ngata met kaing-ingasko? Siguro, no mapanka iti sabali a disso, amangan no adda. Kasanon no nakabasol ti maysa a tao? Ket diay kaing-ingasna ti tiliwen ti pulis? Saan nga agpapada ti thumbmark ti tao, anak. Mabalinda a kitaen idiay no asino ti matiliwda. Nakapanawen ti anakmo ta napan idiay pagadalan. Ngem apay a kasla mariribukanka? Adda ngata posibilidadna a nakita ti anakko ti kabsatko? Saan kadi a simmangpet manipud abroad a kunam? Nabayag met bassiten a damagko a simmangpet. Dinaka man la sinapul? Agpadada ken ni Papa a nanglaksid kaniak. Kagurada ti ama ni Rhea. Ammoda kadin ti napasamak ken ni lakaymo? Saanko nga imbagbaga. Adda idi ni Manang idiay abroad. Apay a dimo imbaga ken ni Papam ti napasamak idi ken ni lakaymo? Saanen. Idi naganakak idiay ospital, inawagak ngem di pay immay. Nakangngegak pay iti nasakit a sarita. Apay ngata nga adda baknang a napatpateg ti kinabaknangda, ngem ti kapamiliada? Mansion a talagan ti balay ti amota. An-anuenda nga iti dakkel a balay ket awan met kabagianda. Ay, dida napanunot. Awan met asawa ni Ma'am Daisy. Awan anakna. Asino ngay ti mangtawid inton matayda? No addata pay iti sidongda, ay ket datan a dua. Ha? Adda nga agpayso kabagianda, ngem addada met idiay abroad. Agbalin laengen a vacation house. Ket no saanda ngay nga agbakasion? Ay, kukuata kadin. Ay, kasano ngay nga agpayso? Dandani siguro ni Sir a, ta adda met sakitna. Ha? Ni met Ma'am, awan met pamiliana. Ay, sabali ti insaganaanda ti material a banag. Dida met insaganaan ti naespirituan a banag. Pagkunam met a dida insaganaan ti naespirituan a banag. Adda ngata mapan idiay langit nga imot? Ha? Ay, wen ania. Ken adda ngata mapan idiay langit a matapobre? Daytoy kadi laeng ti sidaenta, Mami? Diak ngamin kayat ti ramanna. Napait. Nasayaat iti salun-at daytoy, anak. Paria a linaukak iti itlog. Napait, Mami. Piliekon a ti itlog. Pasensiakan a, anak. Diak pay ngamin nagsueldo. Pagbayadko met ngamin iti abang ti dadduma a sueldok. Mangsukitak ngarud iti alkansiak, Mami. Igatangta iti sidaenta. Ay, saan, anakko. Kuartam daydiay. Usaremto idiay pagadalan. Mangilutota laengen iti itlog a sidaem no napait ti ramanmo iti paria. Adda pay laeng met ti noodles, Mami. Daydiay laengen. Papa, diak kayaten dayta naggapu iti ref a kare-kare ken crispy pata. Itedkon iti aso. Uray siak, diak metten kayat. Uray impapudotta, ta kilabbanto latta. Para aso dagitan. Siakon ti mapan mangted, Papa. Amangan no saan nga ited ti houseboy. Amangan no iyawidna pay. Inkan ited iti aso. Balkotento pay ti houseboy nga agpayso no isu ti ibaonmo a mangipakan. Kasla diay prutas nga adda iti ref. Nakurangan. Dinamagko ken ni Tonyo no isu ti nangala, ngem saan kano met. Asino koma ti nangala? Al-alia? Kasta dagita a mamirmiraot. Kinnanda la ngaruden, ilibakda pay laeng. Ha! Makapasuron. Mayat koma ket no adda tulbekna ti ref tapno dida maala ti kargana. Adda met magatang a kasta. Matulbekan a ref. Domingo ita, adu ti tao idiay simbaan. Masapata a makimisa tapno makalakota iti sampagita kalpasan ti misa. Alla, aggurigor met ni Mami. Ha? Agmaymaysa a no panawak. Adda kadi agasna? Kua, innak pay sukiten ti alkansiak, ta innak gumatang iti para gurigor. Sige, ta kaduaenka a mapan gumatang iti agasna. Ay, umunegka pay ngarud, Joy. Iruarko ti alkansiak. Nakaturog pay ni Mami. O, sige. Ay, nagdakkel ti ladawan iti didingyo. Ni Mamim ken... Asino ngay dayta kaduana a kaing-ingasna? Diak ngarud ammo. Gayyemna siguro. Kunam met nga adu ti agkakaingas, saan kadi? Sabagay, wen met ketdi a. Kasla diay artista iti TV. Adda kaing-ingasna met a saan nga artista. Damagekto ken ni Mami no asino ti kaduana iti ladawan. Diak ngamin dinamdamag. Oh, inta ngaruden gumatang no nakaalakan iti igatangmo. Aguray pay a, nayunak pay, ta amangan no kurang. O sige. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang da Daisy ngem matapobreda. Pinagtalaw da ni Fe a kabsatna, ta nailaw-an iti maysa a marigrigat. Nagkamang ngarud ni Fe ken ni Myla a gayyemna. Nagabangda iti basement ti balay da Myla a kaduana ti anakna. Daksanggasat ta naaksidente ti asawana, ket agmaymaysa daytoy a nangisakad iti anakna. Nagaget met nga aglako ni Rhea iti sampaguita idiay simbaan. Iti maysa nga aldaw, aggurigor ni Fe. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Inta ngaruden gumatang no nakaalakan iti igatangmo. Aguray a, ta nayunak. Amangan no kurang. Ah, sige. Ay, umanay siguro daytoyen nga igatangko iti agas a para gurigor. Inta ngaruden, ta amangan no mariingen ni Mamim. O sige. Ay, kasano ngay gayam ti inubonko a sampaguita? Saanakon a makalako, ta awan kadua ni Mami ditoy basement a paggigiananmi. Naggapuam, anak. Awanka met itay ditoy. Napanak gimmatang iti agas ken pandesal, Mami. Uminumkayo iti gatas, ken mangankayo iti pandesal. Kalpasanna, agtumarkayon. Kasano nga ammo ti agas a para gurigor? Ken nangalaam ti inggatangmo? Dinamagko iti aglaklako idiay butika, Mami. Nangalak idiay alkansia iti inggatangko. Agyamanak, anakko. Ubingka pay laeng ngem am-ammom ti ar-aramidem. Diak ngamin kayat a mapukawka, Mami. Kasla ni Daddy, napukawta. Ditan makita iti kaanoman. Saanak a mapukaw, anakko. Dika agdanag. Bantayanka, Mami. Saanka a panawan. Sayang ti inubonmo a sampaguita, anak. Inkan aglako. Saan a bale ta adda met agasko a ginatangmo. Sayang, madadael no saanmo nga ilako. Kunak no saanka nga umay ditoy sango ti simbaan. Kuna ni Mami a madadael kano ti sampaguita no saanko nga ilako. Saan a bale, ta adda kano met agasna a ginatangko? Madadael nga agpayso no saanmo a malako a dagus. No malakok, agawidak a dagus. Siakon ti agluto iti kanenmi a dua. Ammom ti agluto? Ammok met a, ta insuronak ni Mami. Ngem ti dadduma a masida, diak ammo a lutuen. Diay laeng nalaka a lutuen ti ammok. Sige, ta tulonganka nga aglako, ta bassiten toy lakok. Ay, agyamanak unay kenka a, Joy. Ta kanayonnak a kaduaan. Ay, makapleng ti ulimek ti mansion. No pumanaw diay dua nga amota, duata laengen nga adda ditoy. Naglawa ket ngarud ti dalusan. Saan met a marugitan dita uneg, ta kanayon met a nakarikep. Nalaka laeng a dalusan. Nalaka a, ngem naglawa met. No dalusak ti umuna a kadsaaran, ipabigatko ti maikadua a kadsaaran. Masdaawak, nagdakkel ti balayda, ngem duduada laeng nga agnanaed. Ket no manganda iti ruar, dida pay damagen no nanganta wenno saan. Imot a baknang. Aglutoka latan iti kanenta a dua, no kasdiay a manganda idiay ruar. Ania ngay ti ilutok? Ket no nakatulbek met diay refrigerator. Di inka gumatang. Kuartata ti igatangmo. Ay, sige. Innak gumatang, ta ilutota ditoy garahe. Adda met paglutuan ditoy. Maitugotda ngata ti kinabaknangda no matayda? Dakkel kano a tubeng ti kinabaknang no umulika sadi langit. Kayatmo a sawen, awan ti baknang idiay langit? Baknang nga imot ti kayatko a sawen. No baknang a managtulong, apay ketdin ngay a saan a mapan idiay langit? Alwadam ti agdalus. Amangan no adda mabuongmo, pabayadak kenka. Ay, kasano ngay no awan pagbayadko, ma'am? Di ibawasko iti sueldom. No nangina ti mabuongmo, ikarom iti mano a bulan. Ay, unayen, ma'am. Ay, ma'am, adda nabasak iti Biblia. Ania koma ti nabasam iti Biblia? Ibagam man ngarud no talaga nga ammom ti agbasa. Kastoy ti kunana, ma'am. Narigrigat ti iseserrek ti baknang iti Pagarian ti Dios, ngem ti ilulusot ti kamelio iti abut ti dagum. Dayta ti nabasak, ma'am. Ay, dika man, Tonio. Kasano koma a makalusot ti kamelio iti abut ti dagum? Kalokuan! Ay, ditaka man laengen. Ay, pimmanawen. Mamak ngata, ta baknang ngamin. Imbaonnak ni Sir itay, nagnaak idiay salas, ket nangngegko ti imbagam ken ni Ma'am. Nagturedka metten a nangibaga iti kasdiay? Kasano no adda mabuongko? Agtrabahoak kadi a saanak nga agsueldo? Ngem nadlawko man a simmabali ti rupa itay ni Ma'am. Kasla napasagidan. Saanko laeng nga impasagid daydiay. Kayatko nga agbaliw koma met. Nagbaknang ngem nagimot met. Mapagbaliwmo pay ngata ti kasdiay a tao? Napatpateg ti kuartana ngem datayo a marigrigat. Marunawto pay ti nakatangtangken nga ice, ken makaruar ti nakapupok a sardinas iti lata a selyado. Ngem duma ti tao kadagita ibagbagam a banag. Saanka kadi a sumrek ita idiay opisina? Saanak pay unay a naimbagan gayyem. Amangan no mapasublianak. Kasta kadi? Ay na, sapay adda is-istrikto ti amom. Pribado a bassit laeng nga opisina diay opisinana. Ken nagbaba pay ti sueldom. Isu ngarud gayyem. Imbag a ta saan unay a nangina ti singsingiren dagiti dadakkelmo ditoy ab-abangak a basement. Kasanokami la ngatan nga agina? Ngem mayat met ti mulayo iti anakmo a sampagita, ta adu a kanayon ti sabongna. Dayta met ti pagyamyamanak. Iturturong siguro ti Apo. Uray saan a pagbaknangan, ngem dakkel ti maitultulongna kadakami nga agina. Wen a, ala, agpaimbagka ngarud gayyem. Dumagasak iti opisinayo, ta ibagak a saanka pay a naimbagan. Apay a nagsabat dagita kidaymo? Nakarupangetka met. Saan a bagay ti kasta a diar iti kas kenka a nadur-as ti panagbiagna. Agpayso ngata ti imbaga ni Tonio, Papa? Ania? Imbaga ti maysa a tsimoy? Pagtalkam? Pagdadaelam iti panawenmo? Kasano no pudno, Papa? Nangted la ket ngarud iti pakariribbukak daydiay a Tonio. Ania ngamin ti imbaga daydiay a Chimoy? Kunana, nalaklaka kano ti ilulusot ti kamelio iti abut ti dagum, ngem ti iseserrek ti maysa a baknang iti Pagarian ti Dios. Ania? Asino ti nangibaga kenkuana iti kasta? Nabasana kano iti Biblia, Papa. Nakalakotan. Agawidtan, Joy. Dumagasak manen iti botika, ta gumatangak iti agas ni Mami. Dumagasak kano met iti paglaklakuan ni Mami idiay tiendaan. Adda kano alaek. Ay, mapanak pay ngarud idiay botika, ta mapanka met idiay tiendaan. Kaduaanka laengen idiay botika, sakbay a mapanak idiay tiendaan. Kabaelakon ti mapan idiay botika, Joy. Maymayat met laeng a no adda kaduam. Sige man laengen. Agkuyogta a mapan idiay tiendaan. Kalpasanna, agawidtan a dua. Agpaigitka! Adda lugan! Ha? Ti babai a kaing-ingas ni Mami. Nakitak manen. Nakalugan iti kotse. Sus, nakaparpartak. Saan kadi nga iti sango ti simbaan ti kunam a nakakitaam kenkuana? Wen, idiay simbaan. Kayatko a kasarita daydiay a babai. Ta apay, ania koma ti ibagam kenkuana? Damagek no apay a kaing-ingasna ni Mami. Dimo met am-ammo daydiay a tao. Sigurado nga ibagana a dina ammo. Kasta ngata? Basta, kayatko a kasarita diay babai. Kasano no suplada wenno naunget? O, dika kadi mabuteng? Kabutbuteng kadi ti agdamag? Saan kadi nga ibagbagada a madi ti makisarita iti estranghero? Mami, dakes kadi ti makisao iti estranghero? Amangan no dakes ket alaennaka, ipannaka iti sabali a lugar. Ay, kasta kadi, Mami? No siak ti alaen ti estranghero, tumarayak, a? Saanka nga agintutured, anak. Maymayat a lumiklikka iti estranghero. Makuna kadi nga estranghero ti maysa a tao no kanayonmo a makita? Inosenteka a talaga, anak. Ti estranghero ket saanmo nga am-ammo a maisar-ong iti lugarmo. Ah, no kasta, saan nga estranghero ti babai, ta namin-ano met a nakitak. Ha? Ania kadi ti tantanamitimmo, anak? Diak maawatan. Ah, awan, Mami. Sige, ta innak agpuros iti sabong ti sampagita. Ma'am, kaano kadi ti naudi a pannakakitam iti kabsatmo? Awan kabsatko a mamirmiraot. Kasano no damagento ni Apo Dios kenka no ayan ti kabsatmo, ma'am? Ibagam kadi nga awan kabsatmo? Ania kadi ti sasawemon, Tonio? Nalipatam sa met a siak ti amom. Napateg kaniak ti tunggal tao, ma'am. Baknang man wenno marigrigat. Agkikitatayo amin idiay langit. Mangnamnamaka kadi a makapanka idiay langit? Ket maysaka laeng a mamirmiraot? Mangnamnamaka kadi met a mapanka idiay langit, ma'am? Saan kadi a baknangka? Naa, pakabasolak kadi ti kinabaknangko? Saan a basol ti kinabaknang, ma'am. Ngem basol ti kinaimut. Dika kadi masayangan iti trabahom? Apay a kasdiay ti imbagam iti amota? Manipud kanayonak nga agbasa iti Biblia, kayatko nga ibinglay kadagiti tao a saan nga agbasbasa iti Biblia. Dimo kunaen a nalalaingka ngem iti amota. Adda dagiti nalaing ken masirib, ngem di pay nagbasa iti Biblia, ta makumikom iti pagkuartaanna. Ngem amota ti pangibagbagaam kadagita. Sigurado nga ikkatennaka iti trabahom. Ken no nakamisuot a pimmanaw itay? Uray papanawennak a, no la ket agbalbaliwda. Pagyamanak a. Congratulations to myself no mapagbaliwko ida. Bagaymo koma ti nagpadi a. Ah? Kanayonka ngamin nga agbasa iti Biblia. Papanawem man ni Tonio nga aginlalaing, Papa. Nangngegko ti imbagana kenka idi nagsaritakayo. Addaak la iti asideg, ngem didak nadlaw. Apay ngarud a diyo pay la pinagawid? Naklaatak ngamin kadagiti imbagana. Maituredna ti agsao iti kasdiay iti amona? Kinagpaysona, nakariknaak iti amak iti kasdiay nga imbagana, Papa. Saanko laeng nga impadlaw, ta siak pay laeng ti amo. Nangatngatoak ngem isu. Uray siak, iha. Nasdaawak met iti imbagana. Awan adalna ken katulong laeng, ngem nagtured a mangibaga kenka iti kasdiay. Dayta ngarud ket, Papa. Kasdiay ketdin ti panagsasao kaniak ti maysa laeng a kas ken ni Tonio. Ti babai a nakatakder iti asideg ti ruangan. Asitgak man. Bareng gumatang iti lakok a sampagita. Ma'am, naimbag a bigatyo. Gumatangkayo man iti sampagita? An-anuek ngay dayta naubon a sabong? Ha? Saanyo nga ammo ti usarna daytoy, ma'am? Kaasikayo met. Asinoka kadi, ma'am? Apay a nakitak a kaduam ni Mami a nakatakder iti diding ti balaymi? Ania ti sasawemon? Limpio kadi ti utekmo? Ania ti kayatyo a sawen iti limpio, ma'am? Saanak met a bagtit. Ania ti naganmo? Apay a kaing-ingasmo ni Mami? Ayan ngarud dayta ibagbagam nga inam? Adda idiay balaymi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pay a napan iti opisina, ta kaim-imbagna a nagsakit. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naggurigor ni Fe. Nagsukit ngarud ni Rhea iti kuarta iti alkansiana tapno adda igatangna iti agas ken tinapay a kanen ti inana. Iti sabali a bangir, nagtultuloy ti kinaimut da Daisy ken ti amana. Adda met naibaga ni Tonio a katulongda, banag a nakariribukanda nga agama. Iti maysa nga aldaw, nakita manen ni Rhea ni Daisy. Nasdaaw daytoy ta kaing-ingas ti inana, ket kayatna a kasarita ti babai. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti kayatyo a sawen iti limpio, ma'am? Saanak met a bagtit. Ania ti naganmo? Apay a kaing-ingasmo ni Mami? Ayan ti ibagbagam nga inam? Adda idiay balaymi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pay a napan iti opisina, ta kaim-imbagna a nagsakit. Kasta kadi? Sige, panawankan. Ay, aguraykayo, ma'am. Ania ti naganyo? Nakitak a kaduam ni Mami a nakatakder iti diding ti balaymi. Ania? Kasano koma ti pannakakitam kaniak a nakatakder iti diding ti balayyo? Basta agpayso ti ibagbagak. No kayatmo, umayka idiay balaymi. Sadino ti ayan ti balayyo? Idiay a ayan ti balaymi, ma'am. O sige, lumuganka iti kotsek, ta mapanta idiay balayyo. Madi kano ti kumuyog iti estranghero, ma'am. Ha? Amangan no kumaw ti luganmo. Ipanawnak, ket ipannak iti sabali a lugar. Ay, ditaka man laengen. Sinayangmo ti orasko. Apay a kasta manen ti langam, iha? Adda ngamin nakitak nga ubing, Papa. Aglaklako iti naubon a sampagita. Kunana ketdin nga amangan kano no kumaw ti luganko. Ania? Amangan no kurang-kurang met ti panunot dayta nga ubing. Kasta ngarud ti imbagak kenkuana, Papa. Ngem kunana met a saan kano a bagtit. Agraira dagiti tao a dina ammo ti sasawenna. Amangan no mabisin, isu a ti la masasaona. Ti pakasdaawak, Papa. Apay nga imbagana a kaing-ingasko kano ti inana? Amangan no talaga a mabisin dayta, isu a ti la matangtang-abna. Kasta ngata, Papa. Kunak a lumugan ta mapankami iti ayan ti inana. Ngem amangan kano no ipanawko. Ma'am, nangngegko ti saritaanyo itay ken ni Sir. Ammom, saanka laeng nga aginlalaing. Bastoska pay, Tonio. Apay a bastos ngay, ma'am? Addaak iti sala nga agdaldalus. Napigsa ti panagsaritayo, isu a nangngegko ti amin. Ket ania koma ita? Apay a dengdenggem ti saritaan dagiti tao nga adda nakemna? Saan ngata a ti ibagbaga ti ubing a kaing-ingasyo ket ti kabsatyo a pinagtalawyo? Amangan no kapamiliayo daydiay, ma'am. Adda ngata ditoy siudad daydiay a babai? Saan ngata a napan idiay lugar ti lalaki a sinurotanna? Ditay ammo, ma'am. Kunayo nga aglaklako iti sampagita. Kayatna a sawen, marigrigatda met a padak. Kasdiay ti klase ti biag a kinayatna. Isu nga anusanna. Kasano inton dumteng ti maudi nga aldaw? Ania a maudi nga aldaw manen a sasawem, Tonio? Kayatka a kasarita, Tonio. Ania ti pagsaritaantayo, sir? Iti daytoy a kinalakayko, saanak pay a nagbasbasa iti Biblia. Ania ti ibagbagam iti anakko? Diay kadi imbagak maipapan iti maudi nga aldaw, sir? Kasta ngarud, ania ti kunam a mabalin a mapasamak? Ania ngata no inton maudi nga aldaw, ket makitayo a mapan idiay langit da Fe ken ti anakna? Idinto ta dakayo ken ni Ma'am Daisy, ket mapankayo idiay impierno. Hoy, dinak man pagkintayegen sika, Tonio. Kas pangarigan, kunak, sir. Ti ngamin nabasak, ket kastoy, sir. No ania ti inaramidmo iti padam a tao, isu met ti inaramidmo kaniak. Kasta ti kuna ni Apo Jesus. Kas koma iti ania? No inuyawmo, no inrurumenmo, no inimutam, ken dadduma pay a madi nga aramid iti pada a tao, kasmo la inaramid met ken ni Apo Jesus, sir. Papa, agpaaramidak iti swimming pool iti arubayan. Paglangoyam kadi, iha? No siak, lakayakon. Diak kayaten ti aglangoy. Napintas ngamin a kitaen ti mansion no adda swimming pool, Papa. Adda kenka dayta. Ad-adda manen nga apalandaka no adda swimming pool ditoy mansion. Agurayka man, Papa. Apay a kasla awan gaganaygayam? Ay, mariribukanak iti imbaga daydiay a Tonio. Maysa laeng a katulong, ngem adu ti maibagana a pakaburiburanyo. Salbag daydiay a Tonio. Papanawek koma, ngem kasano no pudno ti ibagbagana? Nagaget nga agtrabaho, ngem nalaing met a sumao. Ben, ania kadi ti maibagam maipapan ken ni Tonio? Ne, apay kadi, sir? Saankayo a maawatan? Nagadu ngamin ti maibagana a pakariribukak. Ay, kua, sir. Kanayon ngamin nga agbasa iti Biblia. No nalpasnan ti trabahona, agtugaw, ket Biblia ti sanguenna. Kasta kadi. Maysa la nga katulong, ngem no agsasao, kasla di adal. Imbagak pay ngarud a bagayna ti agbalin koma a padi, sir. Nagadalan kadi daydiay a Tonio? Saanko nga ammo, sir. Ngem nasaona nga uray kano papanawenyo, basta agbalbaliwkayo, pakaragsakanna kano. Ania? Ay, burburtia kaniak daydiay a Tonio. Ayanna kadi? Adda iti hardin, sir. Agkatkater iti Bermuda grass. Sumrekka kadin idiay opisinayo, gayyem? Wen, gayyem. Awanen ti sueldok no diak pay laeng sumrek. Ay, awan pay konsiderasionna met diay amom. Nalabes met. Pagan-anosak a, ta awan met sabali a serkak. Nangato ngamin ti standard ti dadduma nga opisina. No adda la koma bakante idiay opisinami, irekomendaka koma. Awan met ngamin. Nabayagakon idiay ngem nagbaba ti sueldok. Opisina la ngamin ti lending institution. Saan unay a nalatak. Ay, ania ngay ngarud gayyem? Anusak a, ta saanak ngamin a nakalpas iti kursok. Isu a nababa ti sueldok. Ay, gayyem, damagko a nagbaknang ti kabsat ken amam. Apay a didaka man la tulongan? Ania ngay ngarud? Kagurada ti kinarelasionko a marigrigat. Agpaysonsa ti imbagada nga awan ammok kano. Ha? Pagbabawyam kadi dagiti pasamak? Saanko a pagbabawyan ta nasingpet ni Rhea nga anakko. Isu laeng ti makuna a pamilia. Wow! Nagpintas ti swimming pool nga impaaramidyo, ma'am. Ita man pay nga adda dinayawmo nga impaaramidko, Tonio. Ngem, asino ngata ti mangtawid ditoy no awankayonto, ma'am? Mangtawid? Apay a ti mangtawid ti pampanunotam? Masapul nga agpraktikaltayo, ma'am. Ditay tengngel ti biagtayo. No kayat nga alaen ti Dios ti biagtayo, awan mabalintayo. Uray ania nga oras. Nataengan man wenno ubing. Mano kadin ti tawenmo, Tonio? 25, ma'am. Ngem nakasaganaak a sumaklang ken ni Apo Dios, ma'am. Saan a bale, awan ti mapanawak a kinabaknang. Ha? Ay, siak ngay. Nakasaganaak ngatan. Joy, bassit ti lakok a sampagita. Makimisata man pay. Uray siak. Bassit met ti lakok. Ta bimmassit met ti sabong ti sampagitami. Inta ngaruden idiay uneg ti simbaan. Ha? Oh, apay a nagsarimmadengka? Ania kadi ti nakitam idiay a banda? Diay babai nga adu ti kolorete ti rupana. Diay kaing-ingas ni Mami. Apay kadi a kasta ti reaksionmo no makitam ti kunkunam a babai? Oh, nakitanaka a mangkitkita kenkuana. Isu ngarud nga inisemak. Dinaka met iniseman. Nakamulagat met latta. Wen ngarud, kasla ket ti nasdaaw a nakakita kaniak. Daydiayen ti ubing. Asitgak man. Dika kadi pay agawid, sika, ubing? Rhea ti naganko, ma'am. Aglakoak pay. Gumatangka man ketdi iti lakok a sampagita tapno bumangloka no iggemmo ti sampagita, ma'am. Saanak a nabangsit, ta imported ti bangbanglok. Ngem saan a natural a banglo, ma'am. Nagingel ti panagangotko. Ngem toy sampagitak, natural, ken presko ti angotna. Saanmo kadi a kadua ti inam a nakimisa? Aglaba pay ngamin, ma'am. Inton malem, umay met makimisa. Kayatmo kadi a makita ni Mami, ma'am? Agluganka iti luganko, ta mapanta iti balayyo. Diak kayat ti makilugan iti diak am-ammo a tao. Amangan ngamin no kumawka, ma'am. Dimo kadi kinuyog ti anakmo a napan idiay simbaan, gayyem? Inton malemak a mapan idiay simbaan, aglabaak pay ngamin ita a bigat. Amangan no agtudo no malem, saan a mamagaan ti labada. O sige, agkuyogtanto ngaruden inton malem a mapan makimisa. Wen gayyem, naurnonganak ngamin iti lalabaan. Diay ngamin panagsakitko. Diak met maipiar iti anakko ti aglaba ta ubing pay met. Uray ubing ta aglaklako iti sampagita. Nagaget nga ubing. Ken makaluto pay iti anakko, gayyem. Aglanglangaak kadi a kumaw? Diak ammo. Ngem, saanka met nga estranghero? Ta namin-adun a nakitaka. Ania ti nagan ni Mamim? Diak ibagbaga. No ngay talaga a kumaw ket alaenna ni Mamik. Diak maawatan ti inyarasaasmo. Ulitem man? Kua, ma'am. Gumatangka iti sampagita, kunak, tapno makaawidakon. No magatangko amin dayta, agawidka kadin? Ay, wen a, ma'am. Ngem, urayak pay ti kaduak. Tapno adda kaduak a magmagna. O sige, gatangek ti sampagitayo a dua tapno makaawidkayon. Ita met laeng. Ay, innak ngarud ayaban ti kaduak, ma'am. Joy, yegmo ti sampagitam, ta adda gumatang. Ha? Ay, di kadi kaing-ingas ni Mamim ti gumatang? Nakitak a kasasaom itay. Wen, isu a mapanta a dagus iti ayanna, tapno saan nga agbabawi. O sige, inta ngaruden. Wen. Ay, oh, adayta, asidegtan kenkuana. Ay, ma'am, adtoy dagiti sampagita. O sige, gatangek amin ti sampagitayo a dua, ngem agawidkayon. Ben. Nay, apay nga agdardaraska, ma'am? Darasem, surotenta diay dua nga ubbing. Saanka nga agpadlaw. Apay kadi, ma'am? Kayatko a makita ti ina ken balay daydiay nga ubbing. Apay no iluganta idan, ma'am? Amangan no magnada iti eskinita. Ditanto idan masurotan. Dina ngarud kayat ti lumugan, ta amangan kano no kumawak ket ipanawko. Naannad met dayta nga ubing, a. Asino kadi kadagidiay nga ubbing, ma'am? Daydiay maysa, diay Rhea ti naganna. Kunana a kaing-ingasko kano ti inana. Ti pagsiddaawak, kunana a nakitanak kano a nakatakder iti diding ti balayda. Ania? Kasano koma a nakatakderkayo idiay diding ti balayda? Didata madlaw nga adda iti uneg, ta tinted toy sarming ti lugan. Basta surotenta ida agingga idiay balayda. Kasano no saan nga igid ti kalsada ti balayda, ma'am? No adda dalan a pagnaenda, di dumsaagta ket surotenta latta ida. Daydiayen, nagsinadan iti padana nga ubing. Asino kadakuada ti surotenta, ma'am? Diay atiddog ti buokna. Ala, isadengmon. Ni, daydiayen, simmalog iti sikigan ti maysa a balay. Darasem, dumsaagtan ta surotenta iti nalimed. Wen, ma'am. Oh, daydiay, oh. Immuneg iti ruangan ti basement ti maysa a balay. Ha? Kasla underground. Ngem teppang ti sikigan ti building. Isu nga adda pagserkan nga agturong iti basement. Ken nagadu ti nakamasitera a sampagita. Oh, addaka metten, anak. Nakalakoka kadin iti sampagita? Wen, Mami. Diay babai a kaing-ingasmo ti nanggatang. Ania? Kaing-ingasko, kunam? Wen, Mami. Ti laeng nagdumaanyo, ket adu ti koloretena. Sika ket awan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan, inawis ni Daisy ti ubing tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkedked ti ubing, ta amangan kano no kumaw ti babai ket ipanawna daytoy. Idi nagkitada manen iti simbaan, ginatang ni Daisy amin a lako da Joy ken Rhea. Tapno makaawiddan, ta plano ni Daisy a suroten ni Rhea iti panagawidna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Addaka metten, anak. Nakalakoka kadin iti sampagita? Wen, Mami. Diay babai a kaing-ingasyo ti nanggatang. Ania? Kaing-ingasko, kunam? Wen, Mami. Ti laeng nagdumaanyo, ket adu ti koloretena. Sika ket awan. Inka ilukat ti ridaw, anak. Adda tao. Maka-CCR-ak la unay, Mami. Dakayon, ta mapanak pay iti CR. Nagdardaras a napan iti CR ti anakko. Siak man laengen ti mapan mangilukat. Awan met opisina ita a Domingo. Napanan kadi da Ben ken Daisy? Amangan no napanda nakimisa, sir. Ay, inton malpasko met ti daldalusak, mapanak met idiay simbaan. Dakayo, sir, saankayo met a mapan? Napan metten ti anakko. Apay a mapanak pay laeng? Kasano ngay no dinakayo inraman iti kararagna, sir? Maymayat no mapankayo met. Ania kadi ti maganabko no mapanak makimisa? No adda itedyo kaniak ngem saanak nga agyaman, ania kadi ti mariknayo, sir? Nagbastoskan ngay no dika pay agyaman? Amangan no dikan ikkan, uray ania a banag no dika pay agyaman? Sir, kasano no kasta ti marikna ni Apo Dios no dika met mapan agyaman gapu iti salun-at ken aminen nga adda kenka? Ania? Manang, kasano nga ammom ditoy? Addaka ditoy siudad? Kunak man no simmurotka iti lalaki a nakasikog kenka. Bassit pay ni Rhea idi natay ti amana. Umunegka ditoy nanumo a pagtaenganmi, Manang. Unayen a nagpanglaw a klase ti pagtaengan. Ti ladawanta iti didingyo, induldulinmo. Dayta ti kuna ti ubing a nakatakderak a kaduaka iti diding. Ania ti kayatmo a sawen, Manang? Imbagana ngarud a nakitanak kano a nakatakder iti diding ti balayyo. Dina kadi imbaga a ladawam ti nakatakder iti diding, Manang? Saan. Ngem, agurayka. Naanusam ti nagyan ditoy a klase ti pagnaedan iti mano a tawen? Ni Apo Jesus a maaw-awagan iti Ari dagiti amin nga ari, saan a nagnaed iti dakkel a palasio. ngem duma ni Jesus. Nagbalin a tao. Saan a nagpili iti nagbalin nga inana a nagtaud iti nangato ken mabigbigbig a reyna wenno nangato a tao iti sosiedad. Pinilina ti nanumo a ni Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-aponan dagiti animal, saan ket nga iti dakkel nga ospital. Apay nga ibagbagam dagita kaniak? Tapno saanmo a tagibassiten ti marigrigat, manang. Agam-ammokayo kadi, Mami? Apay nga immay ditoy? Kabsatko ni Manang Daisy, anak. Ha? Kabsatmo? Apay a dimo imbagbaga nga adda kabsatmo, Mami? Idi natayda idi Daddy, immay amin a kakabsatna. Apay nga awan ti immay a kabsatmo? Kunak a no awan kabsatmo, Mami. Addan sa idiay abroad idi natay ni Dadim. No naggapuka idiay abroad, Ma'am, adu ngarud ti kuartam. Kasta kano ti aggapu idiay abroad. Adu ti kuartana. Inka pay makiay-ayam idiay ruar, anak. Adda pagsaritaanmi ken ni ikitmo. Eh? Sige, Mami. Sige met, Ma'am. Panawankayo pay. Natarabit nga ubing ti anakmo. Sayang laeng, ta anak ti marigrigat. Saanko a pagbabawian ti kinamarigrigatmi. Ni Apo Dios ti mangtarabay kadakami nga agina. Ania ngay ti napasamak iti uneg, ma'am? Asino ti adda idiay? Ni Fe. Anakna ti ubing nga aglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyen tay kunada a nailet ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamiliam. Ti ubing pay ti inaramat ti Apo tapno masarakam ti kabsatmo. Inaramat ti Dios, kuna? Kasano koma? Kaduanna, ti inosente wenno nababa a tao ti aramaten ti Dios tapno umasideg kenkuana. Adayoak kadi iti Dios? Kuna ni Tonio a ti tao a nakurang ti panagayatna iti padana a tao, adayo met iti Dios. Saan kadi nga idiay simbaan ti napanam? Nabayaganka met, iha. Sinurotko ngamin ti ubing a nangibaga a kumaw ti luganko, Papa. Ta apay a sinurotmo pay ti ubing? Naduktalak a ti ina ti ubing ket ni Fe. Ania? Ni Fe, kunam? Wen, Papa. Nagtarabit nga ubing ti anakna. Ti nangibaga a kumawka? Wen. Nagtulnog pay ken ni Fe nga inana. Maysa laeng a sao ti inana, agtungpal a dagus. Nasingpet ngarud no kasta. Gayyem, itay laeng nga adda nakitak a naggapu ditoy. Asinoda kadi? Ti kabsatko. Kunak no asino ti agtuktuktok. Isu met gayam. Sinurotna iti nalimed ti anakko. Ah, isu a nasurotannaka ditoy? Kasano ti pannakaam-ammona iti anakmo? Naibaga ti anakko kenkuana ti maipapan iti panagkakaingasmi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing a sumao. Oh, dinaka kadi pinagsasawan ti kabsatmo? Medyo binabalawna ti kinapanglawko. Ngem, imbagak a napanglaw met ni Apo Jesus idi adda ditoy rabaw ti daga. No nasayaat koma ti kabsatmo, umaydaka koma pasiaren ditoy a kanayon. Wenno tulongandaka koma. Diak namnamaen dayta. Ikarkararagko laengen a mapunas ti gurada kaniak. Awan met basolko kadakuada. Pakabasolak kadi ti nagayat iti marigrigat? Sir, nagkita met kano da ma'am ken ti kabsatna. Kasta kano ngarud, napanglaw kano ti panagbiag diay nakurang ti panunotna a tao. Pagkunaanyo a nakurang ti panunotna? No inaramatna koma ti utekna, Diay koma paggin-awaan ti impangpangrunana. Saan ket a diay driver laeng a mamirmiraot. Ha? Tao ti inayatna, sir. Saan a ti kuarta ti agbalin nga asawana. Agbiag aya ti tao iti ayat laeng? Umanay kadi nga ibussog ti kepkep laeng? Ngem adu ti marigrigat a nataengandan ngem sibibiagda pay, sir. Adda met dagiti baknang ngem nasapada a natay. Saantayo nga ammo no addada iti sidong ti Apo. Ania ti aramiden ti tao tapno sigurado a mapan iti sidong ti Dios? Adda dagiti bilin ti Dios, saan kadi, sir? Ti pakabuklan amin dagidiay, ayatem ti padam a tao, kas iti panagayatmo iti bagim, saan kadi, sir? Kasano koma dayta? Saan kadi a no napateg kenka ti maysa a tao, saanmo a pagaramidan iti pakasairan ti riknana? Sir, napateg kadi met ni Fe nga anakyo? Wenno kagurayo pay laeng agingga ita? Ita man pay a nakaumayka ditoy balaymi, Rhea. Joy, adda karkarna nga ipadamagko kenka. Ania dayta? Pagsayaatan kadi wenno pagdaksan? Malagipmo ti ibagbagak a kaing-ingas ni Mami? Ti gimmatang iti sampagitata? Nag-order kadi manen? Saan! Immay idiay balay. Kabsat kano ni Mami. Ania? Kabsat ni Mamim? Apay a baknang, ket saankayo met a baknang? Saanko man nga ammo. Ngem kasta ti kuna ni Mami. Diak met maawatan. No pumanaw ni Ma'am, agmaymaysakayo ditoy mansion, sir. Isu ngarud nga agyanak ditoy asideg ti swimming pool a mangbuybuya iti napintas a swimming pool. Saan kadi a maymayat no adda apokoyo nga aglanglangoy dita swimming pool? Kasano koma a maaddaanak iti apo ket awan pay asawa ni Daisy? Saan kadi nga adda anak ni Fe, sir? Ha! Imbabainnak daydiay a Fe. Awan karbenganna kadagiti sanikuak. Ha? Ay, lumakaykayon, sir. Sayang no mapan iti saanyo a kabagian ti mapanawanyo. Tay kunadan, ania ti magunggona ti tao nga uray matagikuana ti entero a lubong no mapukawna met ti kararuana? Kasano koma ti pannakapukaw iti kararua? No saankanto a maibilang iti arbanna ni Apo Dios. No ti kasipngetanto ti pagturonganyo. Kayatyo kadi, sir? Adda met gayam kabsatmo, Mami. Dimo imbagbaga kaniak. Kua ngamin, anak. Kunak no adda pay idiay abroad. Amangan ngamin no kiddawem nga inta pasiaren. Duakayo kadi laeng nga agkabsat, Mami? Wen, anak. Adda pay aramidek. Inka pay agay-ayam idiay ruar, ha? Sige, innak agpurosen iti sampagita, Mami. Maymayat pay. Alwadam ta amangan no matulidka. Wen, Mami. Adda met inkabilyo a pagkapetak. Impambarmo iti anakmo nga adda idiay abroad ti kabsatmo? Saan kadi a maymayat no ilimedko ti kinapudno? Saan a kayat ti pamiliak ti amana, ta maysa laeng a makimanmaneho. Sabagay, adda met ketdi kalintegam. Kayatko nga iyam-ammo ti anakko ken ni Papa. Ngem amangan no dina awaten ti anakko. Dina kayat nga ibilang a kas kameng ti pamiliana, gapu laeng ta marigrigat ti amana. Apay ngata nga adda babaknang a kasta? Bilibak kenka ta inanusam ti nagbiag a kas napanglaw. Idinto ta sigud a baknangka. Gapu iti panagayatko iti asawak, awan pay immay a kabagiak idi nagkasarkami. Masikogak idin. Nalidaykayo met, sir. Adda kadi maitulongko? Ania kadi ti nabasam iti Biblia a makapalag-an iti riknak? Adu a, sir. Kas koma iti daytoy, denggenyo. No la ket maaramidyo, lumag-an ti riknayo. Ania dayta? Kitaek man no makatulong met laeng iti kinalidayko. Pakawanem ti nakabasol kenka, ket awatem manen iti dennam. Kasta ti kasayaatan nga aramidenyo, tapno makariknakayo iti talinaay iti kaungganyo. Ay, pagpampanunotak manen dayta nga imbagam. Saan a pagpampanunotan laeng, sir. Sakbay a pakawanen ni Apo Dios ti basolmo, mamakawanka pay nga umuna, sir. Mami, ayan kadi ti balay ti kabsatmo? Kua, diak ammo no idiay balaymi pay laeng idi. Ngem kunada a nabaliwan kano, anak. Apay a dita mapan agpasiar met idiay balayda, Mami? Adda kadi kapamiliatayo nga annakna? Awan pay asawana, anak. Adda negosiona. Kanayon nga awan idiay balayna. Saan kadi a mabalin nga idiay ayan ti negosiona ti pagtrabahuam? Tapno ad-adu koma ti sueldo, Mami. Saan a mabalin, anak. Saan a bale ta adda met trabahok. Saan kadi a kunam a bassit ti sueldom idiay? Anusantan a, anak. Imbag daydiay ngem ti awan. Ania kadin ti napaspasamak kadakayo, Papa? Maulawak metten, iha. Ha? Alaem man ti agasko. Mabiit laeng, Papa. Alaek. Adtoyen, Papa. Nangalaak metten iti danum. Agyamanak, iha. Ay, kasano no awanak, Papa? Amangan no anian ti mapasamakyo. Ma'am, kasayaatan nga adda kadua ni Sir ditoy mansion. Ha? Ay, apay no pagawidenyo ngamin ni Faye? Kapamiliayo met. Adda pay ubing a kaduayo ditoy mansion. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinurot ni Daisy ni Rhea iti nalimed, ket nagkitada ngarud ken ni Fe a kabsatna. Binabalaw ni Daisy ti kinapanglaw ti pagtaengan da Fe. Masdaaw met ni Rhea, ta adda met gayam kabsat ti inana a dina ammo. Inkalintegan met ni Fe no apay a dida nagkitkita nga agkabsat. Kabayatanna, adda naibaga ni Tonio a nakariribukan dagiti agama. Iti maysa nga aldaw, naulaw ti ama ni Daisy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano no awanak, Papa? Amangan no anian ti napasamak kadakayo. Ma'am, kasayaatan nga adda kaduana ditoy mansion. Apay no pagawidenyo ni Fe? Kapamiliayo met. Adda pay ubing a kaduayo ditoy mansion. Isu ti pimmanaw. Sa maysa, di pay ket maammoanen dagiti tattao nga adda kabsatko a saan a nakaadal. Ma'am, napatpateg kadi ti reputasionyo ngem ti pamiliayo? Agurayka man, Tonio. Nalipatam sa metten a siak ti amom. Kaslaka met agsasaon nga amok ket siak ti katulong. Ay. Aminek nga iti daytoy a lubong ti managbasol, ti material a banag ti ad-adda a kitaen ti tao. Ania kadi ti sasawemon? Agkakanaten ti tangtang-abem. Dagiti insaganam a pagnam-ayan ditoy lubong, ket awan serbida iti agnanayon a biag, ma'am. Ania ti kayatmo a sawen? Umuna, saanmo a maitugot no madanon ti isasaklangmo ken ni Apo. Rimmuaren ti aginlalaing a katulong. Katulong agpayso. Ngem adu dagiti maibagana a mangriribuk kaniak. Diak pay nangnangngeg kadagiti di adal a nakatrabahoak ken empleadok idi aktiboak pay iti trabahok. Parukmaennakayo ti maysa laeng a katulong, Papa? Ngem agpayso ti kunana. Ti kalaingan a mangagas ket saan a pulos a simrek iti maysa nga unibersidad. Asino koma dayta a kalaingan a mangagas? Ti Anak ti Dios a nagbalin a tao. Ngem, Papa, duma ti Anak ti Dios tapno ituladna kadatayo. Isu kano nga immay ditoy lubong tapno mangisalakan ken tapno tuladentayo ti kinapakumbabana. Mami, umay koma manen idiay simbaan ti kabsatmo tapno gatangenna ti sampagitak. Isu a ginatangna ti sampagitam tapno agawidkan. Isu a mayat no umay manen tapno gatangenna ket makaawidak manen a masapa. Isu nga inaramidna daydiay, ta kayatnaka a suroten iti nalimed. Ta apay a simmurot pay laeng iti nalimed, Mami? Apay a saan a kimmuyog laengen kaniak? Imbagana kano nga agluganka iti luganna, ngem imbagam kano nga amangan no kumaw ni antim. Saanko met ngamin nga ammo nga antik gayam. Husto ti inaramidmo, anak. Saanka a basta aglugan iti saanmo nga am-ammo. Mami, mabalin kadi nga inta met agpasiar idiay balayda? Ha? Damagek pay no mabalin, anak. Anti Mayla, naimbag ta nasabatka. Apay kadi, Basang? Adda ibagam? Imbagak ngamin ken ni Mami a mapankami koma agpasiar idiay balay ti kabsatna. Ngem kunana nga ipakadana kano pay. Ha? Mapankayo iti balay ti kabsatna, kunam, Basang? Wen koma, Anti. Saan kadi a no kapamilia ti sarungkaran? Ket saan a masapul nga ipakada? Ay, kua ngamin, Basang. Ay, diay kua. Kanayon ngamin nga awan ni antim. Ipakadana a, tapno damagenna no kaano ti kaaddana idiay balayda. Ay, kasta gayam. Kunak no apay nga ipakadana pay, Anti. Ti kabsat ni Mami, sumungad iti dalan nga agturong iti sango ti simbaan. Asiggak man. Anti, makimisakayo kadi? Ne, sika manen? Saanak a makimisa. Adda la papanak iti asideg. Apay nga immasidegka? Anti, mabalin kadi nga umaykami agpasiar idiay balayyo? Imbaga kadi ti inam nga umaykayo idiay mansionko? Ha? Mansion? Saan nga ammo ni Mami, Anti. Imbagak kenkuana nga umaykami koma agpasiar. Ngem kunana nga ipakadana pay kano kenka. Pagsaritaanmi pay ken ni Papa ti maipapan iti panagpasiaryo. Papa? Adda pay papayo, Anti? Awan kadi ti nasasao ti inam maipapan kadakami ken ni Papa? Awan met, Anti. Ti ammok ket awan a pulos kabagianna. Awankayo ngamin idi natay ni Daddy. Ti laeng kabagian ni Daddy ti immay nakipagladingit. Inasitgannak ti anak ni Fe idi agturongak iti maysa kadagiti kasosiok iti negosio, Papa. Dinawatannaka kadi iti kuarta? Saan, Papa. Dinamagna no kayatko kano nga umayda agpasiar ditoy. Ania ti insungbatmo? Imbagak a pagsaritaanta pay, Papa. Ket ania ti imbaga ti ubing? Nasdaaw ti ubing, Papa. Dinamagna ketdin no addakayo pay a papak. Saan kadi nga imbaga ti inana a sibibiag pay ti pamiliana? Saan siguro, Papa. Kuna ti ubing a dina impagarup nga addata. Ta ti laeng kano kapamilia ti amana ti nakipagladingit. No kasta, balon ni Fe. Nabayag kanon, Papa. Dinamagmo kadin no mapanta agpasiar idiay mansion da Auntie Daisy, Mami? Mansion, kunam? Kasano nga ammo? Nagkitakami ken ni Auntie iti asideg ti simbaan. Dinamagko no kayatna a mapanta pumasiar. Inaramidmo dayta? Apay, anak? Ania ti insungbatna? Pagsaritaanda kano pay ken ni papayo. Adda gayam papayo. Ngem apay a dimo imbagbaga kaniak, Mami? Saanka nga agliday, anak. Adu dagiti banag a saanmo pay a maawatan. Isu a saanko pay nga imbaga kenka. Ubingka pay unay tapno ibagak kenka. Iti kasdiay a kaunday ti panawen, dika kadi mail-iliw ken ni Papam, Mami? Kailiwko met, anak. Apay ngarud a dimo pinaspasiar iti nabayag? Napan nageskuela ti anakmon. Ammom, nangngegko dagiti damdamagenna kenka. Ay, mailiwak met ken ni Papa, ngem maamakak nga agpakita. Saan ngata a panawenen tapno agpakitaka, gayyem? Kaduam ti anakmo? Kasano no abugennakami nga agina? Diak kayat a makita ti anakko ti kinamatapobreda. Abugendakayo pay ngata, ket manon a tawen ti napalabas. Dayta ngarud ti pakariribukak, gayyem. Kayat ti anakko a makita ti pamiliak. Ngem awatenda ngata? Awan ti kas iti padasem. Ngem ilawlawagmo iti anakmo no aniaman ti ibunga ti aramidem. No mabalin, diak kayat a marikna ti anakko ti sakit ti nakem a napadasak idi pinagtalawdak. Ania ngay ti pangeddengyo, Papa? Umanamongak kadi iti kidkiddawen ti ubing nga umayda agpasiar ditoy? Talaga kadi a kayatda ti umay? Ngem saan a rumbeng a data ti rumukma kenkuana, Papa. Saan kadi? Wen a, ni Fe ti nakabasol. Imbabainnata. Pues, no umay, adda kenkuana dayta. Nabalo gayamen. Ngem apay a saan nga immay a nagkiddaw iti pammakawan? No kas pangarigan ta inaramidna ti kasta, pinakawanyo ngata, Papa? Mapankayo kadi ken ni Mamim idiay balay ti antim a baknang? Diak ammo no kaanokami a mapan. Ngem kayatko a makita ti mansionda. Mansion? Nagbaknangda ngarud a, no mansion ti pagtaenganda. Wen kano, diak pay nakauneg iti mansion. Ania ngata ti itsurana iti uneg ti mansion? Diak met ammo, ta diak pay met nakauneg iti mansion. Amangan no inton umunegak iti mansion ket mapukawak iti uneg. Diak ket ammon ti rummuarak. Uray siak siguro. Dakkel a balay ti mansion. Adu ti kuarto iti uneg. Agmaymaysa met ni Sir a nakatugaw iti igid ti swimming pool. Madlaw a nauneg ti pampanunotenna. No koma adda ti anak ken apokona ditoy, adda koma kaduana no adda papanan ni Ma'am Daisy. Mano kadin a tawen a pimmanaw ni Fe ditoy? Saan pay a mansion idi daytoy balayda. No kas pangarigan nagsubli, addan kaduana. Agmaymaysa a pimmanaw, ngem duadanto nga agsubli. No makasubli pay. Balo ngaminen ni Fe. Kaasi, ta iti basement laeng ti paggigiananda nga agina. Idinto ta mansion ti paggigiananda, ma'am ken sir. No koma umay met ditoy ni Fe ken ti anakna. Ania kadi ti address-da? Naimbag a bigatyo, sir. Nalidaykayo met a mangkitkita iti napintas a swimming pool. Malagipko nga idi kabambannuagak, nalaingak nga aglangoy. Ita, diak kabaelanen ti aglangoy. Sir, naragragsak ti pamilia nga adu ti membrona. Kas koma ita, agmaymaysakayo ta awan ni ma'am. Ania ngarud ti maaramidak, ket awan met anak ni Daisy. Awan apokok, kunak man laengen. Saan kadi nga adda anak ni Manang Fe? Ngem awan met ditoy. Ngem no umayda, sir, awatenyo kadi ida? Ania kadi ti planplanuem maipapan kada Fe? Pagtinnulonganta a pagsublien ti sigud a panaglalangen ti pamilia ti amota. Kasano koma? Apay koma a pakibianganta ti saanta met a pamilia? Ti tao a tumulong a mamagkappia kadagiti aggingginnura, adda gunggonana nga agur-uray iti maikadua a biag. Kasta kadi? O sige, umannugotak iti singasingmo. Ania ngarud ti aramidenta ita? Inton bigat nga itulodmo ni Ma'am Daisy idiay trabahona, kumuyogak. Kalpasan a maitulodta ni Ma'am, mapanta iti balay da Fe. Inka kadi armen ni Fe? Ania nga armen a sasawem met? Pagkappiaenta ngarud ida. Nagbassit la ngaruden ti membro ti pamiliada. Nagsisinada pay. Ma'am, mabalin kadi ti makilugan kadakayo? Adda papanak ngamin dita town. Ania koma ti aramidem idiay? Ken nalpasmo kadin ti trabahom? Mabiit laeng met, ma'am. Adda laeng innak alaen idiay town. Ituloykonto ti agdalus inton makasangpetak. Agpayso kadi ti ibagbagam a mabiitka laeng? Wen, ma'am. Uray damagemto ni sir inton makasangpetkayo. Mabiitak laeng idiay papanak. No maammuak ken ni Papa a nabayaganka a simmangpet, kissayak ti sueldom. Wen, ma'am. Intayo ngaruden tapno makasubliak a dagus. Mabiit laeng, umayen. Asino ka? Tonio? Sika kadi dayta? Dinak kadi mabigbigen, manang? Mano ngaminen a tawen ti napalabas? Naan-anaykan a baro. Wenno, adda kadin asawa ken putotmo? Ay, kua, manang. Baroak pay. O ala, umunegka ngarud, adingko. Ay, saanen, manang. Ibagak laeng ti gagarak. Agsubliak a dagus tapno saan a bawasan ni manangmo ti sueldok. Ania kadi ti gagaram, adingko? Saanmo koma nga ibagbaga kada sir a timmayak. Kanayon a naliday ni sir. Insingasingko nga umaykayo iti anakmo idiay mansion. Saandak ngata a papanawen no umayak? Padasem laeng, manang. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia. ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania kadi ti gagaram, adingko? Saanmo koma nga ibagbaga kada Sir nga immayak. Kanayon a naliday ni Sir. Insingasingko nga umaykayo iti mansion. Saandak ngata a papanawen no umayak? Padasem laeng, manang. Nabayagen a kailiwko ni Papa. Ngem kaamakko ngamin ti panagungetna manen. Sa pay high blood. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Umaykayonto a, manang. Sige, mapankamin. Kaduak ti driver, ta intulodna pay ni Ma'am iti trabahona. Sukonennanto manen inton malem. Agyamanak iti umaymo a, adingko. Dika met immunegen. Sige ngarud, manang. Mapankamin. Talaga kadi a kayatmo a makita ni Papa, anak? Wen, Mami. Mapanta kadi idiay mansionda? Kayatko nga ibaga kenka a no kas pangarigan a gunget ni Papa, saanka koma a masmasdaaw, wen? Apay koma nga agunget? Saan kadi a rumbeng a maragsakan ta sarungkaranta? Adda ngamin bilinna idi a saanko a tinungpal. Ania kadi ti bilinna, Mami? Imbilinna nga awan ti makias-asawa a saan pay a nakalpas iti adalna. Ngem nagasawakami ken ni Dadim. No saankami a nagasawa ken ni Dadim, awanka koma ita. Ay, kasta gayam, Mami. Kasla adda basolmo no kasta? Kasla kastan, anak. Umadanin ti kasangaymo, Papa. Kayatmo kadi a mapantanto mangan idiay ruar? Masadutaka a rummuar, iha. Saan kadi a maymayat a ditoy mansion ti pangselebraranta iti kasangayko? Napintas ditoy asideg ti swimming pool. O, sige. Ta agpa-caterak iti umay mangisagana iti makan ditoy asideg ti swimming pool. Adu met ti lamisaan ken tugtugaw ditoy. Adu kadi ti awisem nga umay? Ania kadi ti kayatyo, Papa? Lakayakon, iha. Adu pay ti marikriknak. Ngem apay a kasla adda kurang a sapsapulek? Kas koma iti ania, Papa? Makan? Wenno ania? Iti kastoy nga edadko, uray magatangko amin nga agkakangina ken agkakaimas a taraon, awan met la ganaskon a mangan. Ay, diak met magatang ti pudpudno a mangparagsak kaniak. Ha? Ita kadin ti ipapanyo iti mansion ti kabsatmo, gayyem? Wen, gayyem. Bareng no didak papanawen. Saan met siguro. Nabayag a didaka nakitkita. Didaka ngata kailiw? Nabayagen nga inturturedko ti iliwko. Itan ti gundawaymo, gayyem. Inka umiliw iti kapamiliam. Wen, gayyem. Urayek laeng ti anakko. Sapay koma ta mayat ti banag ti ipapanyo iti mansion ti kabsatmo. Agyamanak, gayyem. Ngem adda danagko. Ammok ngamin ti kababalin da Papa ken ti kabsatko. Sabagay, malagipko diay panangpapanawda kenka idi. Masikogka idi, nagdakkel pay ti tianmo. Awan ngata ti nagbaliwan ti kinaunget ni Papa? Kasano a maammuam no dika met agpakita kenkuana, gayyem? Naimbag ta addakan, anak. Napanam kadi? Napanak idiay balay da Joy, Mami. Bimmulodak iti pagubonko iti sampagita. Naibusanak ngamin. Adda kadi naubonmo, anak? Bassit pay, Mami. Saanak pay a nagpuros iti adu a sabong. Ta amangan no awan mabulodko a pagubon. Alaem ti naubonmo, ta isagutta laengen ken ni Papa. Ha? Mapanta kadi idiay mansion, Mami? Wen, anak. Ngem tay imbagak a, no agunget ni Papa, saanka nga agbutbuteng, wen? Wen, Mami, saanak met a takrot. No papanawennata, di agawidtan. Nasayaat met no kasta, anakko. Ala, agsaganaka ngarud. Adayo kadi ti ayan ti mansion, Mami? Iti igid ti siudad. Tapno adayo kano iti polusion. Ken kayat ni Papa ti naulimek a lugar. Nakarikep ti gate, anak. Aguray ta agdurbelak. Mami, balay kadi ti dua laeng a tao dayta? Wen, anak. Dakkel ti nagbaliwan ti sigud a balay. Adda intalmegmo. Ngem, saan met nga aglukat ti gate, Mami. Saan a panglukat ti gate daydiay, anak. Agring idiay uneg. Addanto umay mangilukat iti gate inton madamdama. Kastoy gayam ti balay ti baknang. Adda pay doorbell-na. Tapno mangngegda no adda tao iti ruar ti gate. Ay. Ay, adda makitak a kasla umay ditoy, Mami. Ti driver ni Manang, umayen ditoy. Naimbag man ti immaykayo. Adda ni Sir idiay abay ti swimming pool. Addan swimming pool iti uneg, Manong? Wen, nabiit pay nga impaaramid ni Ma'am. Talaga a dakkel ti nagbaliwan ti amin. Talaga a dimmur-as ni Manang. Dina payen malagip ti makiasawa. Impamaysana ti nagpabaknang. Nagdakkel siguro ti kuartana iti bangko. Adu ngamin ti negosiona. Kuarta laeng ti pagragsakan ni Manang. Kasano no dumteng ti panawen nga ipulangna ti biagna? Agbati ti kuartana ta dina met maitugot. Ay, pudno ta kunam. Kukua ti bangko ti urnongna no awan mang-withdraw. Ay, umunegkayo. Ket agdiretsokayo iti abay ti swimming pool. Adda idiay ni Sir. Papa, naimbag a bigatyo. Ha? Pakawanandak, Papa. Mabalin kadi nga arakupenkayo? Please, Papa. Pakawanandak koma. Anakko, addakan? Simmangpetka met laengen. Papa, kailiwkayo unay. Uray siak met, iha. Naimbag ta immaykayo. Ayan ti apok? Isu man met ti arakupek. Addaak laeng ditoy, Lolo a guapo. Ha? Yukkorko man kenka toy sampagita. Ay na, nagbanglo met gayam ti kuintas a sampagita, apok. Umayka man ta arakupenka. Isu met la gayam a napintas da Mami ken Auntie Daisy. Ta nagguapokayo, Lolo. Ay na. Pudno gayam ti kuna ni Daisy. Natarabitka nga ubing. Ay na, nagmayat a buya ti makita iti abay ti swimming pool. Naginnarakop dagiti agapa. Diak ninamnama a kastoy ti mapasamak. Mayat a buya talaga. Aw, kitaem. Umisem met ni Sir a makisasao iti ubing. Umuna nga apoko, kunam man. Saan a nagpungtot. Kasla limmukneng ti puso ni Sir idi kanayon a maibaga kenkuana ti sao ti Dios. Dayta met ngarud ti nadlawko. Idi ket istrikto la unay ken naturay. No ania ti imbagana, isun, awan makatubngar. Agpayso tay kunada a kasla kampilan ti sao ti Dios. No la ket denggen ti maseknan, ay, lumukneng ti bimmato a pusona. Nakasarukodkayo metten, Papa? Wen, iha, nasakit ngaminen dagiti tumengko. Impamaneharkon iti sabali dagiti negosiok ta marigatanak. Adda pay sakitko iti bara gapu iti kasisigarilyok idi. Nabayag pay nga adda high blood-yo, Papa. Wen, iha. Adda pay diay panagulawko no kua. No agulawkayo, masapul nga adda kaduayo a kanayon ditoy balay, Papa. Kayat kadi ti anakmo nga agyankayon ditoy mansion? Agpayso, Papa? Agyankami ditoy mansion? Kanayonak nga agmaymaysa no mapan iti trabaho ti kabsatmo. Isu nga agyankayon ditoy tapno adda kadkaduak. Lolo, nasakit kadi ti uloyo? Ta nakaruppangetkayo met ditoy sofa? Wen ngarud, apok. Maulawak manen. Ha? Mami, ti agas ni Lolo! Maulaw kano! Umayen, anak. Mangalaak pay iti danum. Umayen ni Mami, Lolo. Sige, ta ilutek ti uloyo. Ay na, nagmayat metten ti panangilotmo iti ulok, apok. Ita laeng nga adda mangilot iti mugingko. Mayat gayam. Insuro ni Mami, Lolo. No agsakit ti ulona, ibagana nga ilutek. Kastoy met ti aramidek no agsakit ti ulona. Papa, adtoyen ti agas. Agtumarkayon. Agyamanak, iha. Imbag ta nasabatkayo, Nana. Apay nga awan da Rhea dita basement ti balayyo? Napanda iti mansion ti kabsat ni Fe. Dida pay met nagsubli, Basang. Kayatna a sawen, inaklonda idan? Kasdiay kadi, Nana? Sapay koma a, tapno makagin-awa metten ti gayyemko. Ay, sige ngarud, Nana. Innak pay. Kunak ngamin no adda ni Rhea. Sige, Basang. Sapay koma ta mayat ti pagnada nga agina. Sapay koma, Nana. Addakayon ditoy mansion? Pakawanendak koma, Manang. Pinakawannakan ni Papa. Asinoak koma a di mamakawan, adingko? Nasingpet a talaga ni Apo Dios. Ta uray kasano ti gurayo kaniak idi, pinakawandak pay laeng. Mamatiak iti imbaga ni Tonio nga inaramat ti Dios ti ubing tapno agkita ken agdedennatayo manen. Pudno dayta, Manang. Iti pay simbaan ti nagkitaanyo ken ni Rhea nga anakko. Sigud ngamin a saanak a makimismisa. Ngem gapu iti imbaga ni Tonio, pinadasko ti napan nakimisa. Ket idiaykayo met a nagkita iti anakko. Mapagsisilpokon dagiti pasamak. Sigud nga adayotayo iti Dios. Pinagtalawko pay ni Fe gapu iti pride-ko. Inaramat ti Dios ni Tonio tapno umasidegtayo kenkuana, Papa. Ken ti anakko, nagkitada ken ni Manang iti simbaan. Idi kanayon nga ibaga ni Tonio kaniak dagiti mabasbasana iti Biblia, in-inut a limmukneng ti pusok. Isu nga agyamantayo iti Dios gapu iti kinaimbagna. Manipud ita, agbaliwakon. Saanakon nga agbalin a matapobre. Ti ngamin pobre a tao ti inaramat ni Apo Dios a namagbaliw kaniak. Uray siak met, Papa. Nakaamirisak. Uray adu ti kuarta, no adayoka met iti Dios, awanto met la ti serserbina. Ammoyo kadi, nabayagko nga inkarkararag a dumteng daytoy a panawen ti panagmaymaysatayo manen a pamilia. Ket gapu ta dimo sinardayan ti nagkiddaw kenkuana, pinatgannaka ti Dios, Fe. Sige, Lolo. Agwatwatta. Suruannak nga aglangoy. Gapu ta kanayonak a kaduaan nga agwatwat, mariknak a pumigpigsan dagiti tumengko. Mayat kano ti kanayon nga agwatwat, ngem ti kanayon a nakatugaw nga agpampanunot, Lolo. Dayta ti imbaga ti maestrami. Manipud addakayon nga agina, kanayonakon a naragsak. Saanakon a naliday. Daytoy sakit diti sapsapulek idi a diak maawatan no apay a kanayonak a naliday. Naragsak kano ti pamilia no saan nga agsisina, Lolo. Agpayso ta kunam, apo. Domingo ita, intayo amin makimisa. Umay met da Tata Ben ken Manong Tonyo, Mami. Wen a, apok. Ta kapamiliatayo met ida, ta kaduatayo ida ditoy balay. Saan kadi a naragsak no adu ti miembro ti pamilia, Lolo? Pudno dayta, apok. Naragsak nga agpayso. No awan ti kagura, natalinaay ti kaunggan. Ket agyamantayo iti Apo gapu iti kinasayaatna iti pamiliatayo. Ita, naragsaktayon a pamilia. Kasayaatan gayam ti mamakawan no adda kapamilia a nakabasol. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayamtayo a kayatna ti agpailinged iti nagan a Rosella a dina kayat a padakamat ti addressna. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Pudno gayam tay kanayonda nga ibaga a nasken a panunoten ti pagimbagan ti amin a saan laeng a ti bukodmo a pagimbagan. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Rosella ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Rosella, anakko, ania kadi ti madamdamagko a kanayonkayo nga agapa ken ni lakaymo? Nanang. Ne, tagsangitka met. Pudno, Nanang. Kinuna ngamin ti asawak nga awan kano ti serserbik a babai. Ania? Wen, Nanang, isu a nagsakit ti riknak ita ken ni Elmer. Kunak met ngamin kenka nga umadayokayo pay, bareng agnakem diay asawam. Ngem ay-ayatek ni Elmer, Nanang. Diak kabaelan a mapukaw iti biagko. Kasano a maikkan iti pagnakman diay asawam no kastaka met? Diak met imbaga nga agsinakayo. Ti kunak, umadayoka pay. Mapanka mangged tapno agnakem ti asawam. Ngem, Nanang, amangan no agbirok iti sabali no mapanak iti adayo. Ay, diak ammo kenka, Rosella. Diak ammo ti ibagak kenka, gapu ta dimo met ammo ti maisuro. Apay a narabiianka, Rosella? Naimasanmi laeng ken ni Nanang ti nagistoria. Ket ania kadi manen ti impulpulongmo kenkuana? Awan met. Ania koma ngay ti ipulongko kenkuana? Nasayaat ngarud no kasta. Ay, wen gayam. Rummuarak. Papanam kadi manen ket rumabiin? Sarakek dagiti gagayyemko, a. Ania? Wen, isu nga ikkannak man iti kuartam. Pangalaak koma ngay iti kuarta? Dayta la kanayon ti sangkaibagam. Ti nasayaat, agsinata laengen. Saan a, Elmer. Diak kabaelan no mapukawka iti biagko. Oh. Mabiit laeng. Innak alaen diay iduldulinko a kuarta. Manang Ining, umutangak pay man iti bagas. Ania, umutangka iti bagas? Wen, manang. Uray dayta 5 a kilo laeng. Ay, unayen, Rosella. Umutangka iti bagas, idinto ta nanggulpi ti asawam iti arak itay. Oh, agsennaayka met. Awan, manang. Ay, saan siguron nga agbaliw diay asawam, Rosela. Diak man ammo iti daydiay a tao, manang. Isu a mangeddengkan. Sikan ti agpanunot iti pagimbaganyo a sangkapamilia. Rosela, kinuna itay ni Manang Ining a napanka kano immutang iti bagas idiay tersenana. Wen, Manong. Apay nga immutangka? Naibus kadin a dagus diay intedko a 1,000? Kua, Manong. Ania ngamin aya ti nangaramatanyo? Naimbag koma a no bagas ti nangigatangam. Kua, Manong. Adda laeng nangigatangak. Agpudnoka man kaniak, Rosela. Manong. Nasao met laeng ni Manang Ining a gimmulpi ni Elmer iti arak. Dimo kunaen nga isu ti inggatangna iti arak. Kua, Manong. Kasta ngarud. Ay, unaykan aya, Rosela, adingko. Kasta kadin a kanayon? Ultimo pangbisio ti asawam, suportaram. Apaennak met ngamin no diak ikkan iti kuarta, Manong. Ay na, agpanunotka man met, adingko. Panunotem met koma no ania ti pagsayaatanyo a sangapamilia. Elmer, husto koma ngaminen ti panagbarbartekmo. Ania kadi manen dayta nga ibagbagam? Ammom, Elmer, sangkadillawdakon dagiti kakabsatko gapu iti makitkitada nga ar-aramidem. Oh, di panawannakon. Nalaka laeng dayta. Elmer, ay-ayatenka unay. Isu a pangaasim ta saanka koma met a kasta. Agbalbaliwka koma ngaminen. No ay-ayatennak, ayatem met ti kinataok, Rosela. Ala, wenen, Elmer. Saantan nga agsumang. Isardengtan daytoy a saritaan. Ay, unayen aya dayta nga ayat ta pagbalinenna ti tao a danga. Ania kadi dayta a sasawenyo, Nanang? Ket husto met ti imbagak, Rosela. Nanang. Nasao amin kaniak ni Rod ti naduktalanna idi napan idiay balayyo. Ania? Wen, isu nga ammok nga immutangka iti bagas. Idinto ta ti kuartam, intedmo ken ni Elmer, ket inggatangna iti adu nga arak. Intulokmo tapno dinaka laeng panawan. Ay na, Elena aya. Ay, maluksawak kenka. Sobra metten dayta a panagayatmo ken ni Elmer. Ta uray agkonkonsumisionka la ngaruden, an-anusam latta. Ania ngarud ngay? Ket asawak met, Nanang. Wen, asawam nga agpayso, anakko. Ngem no nasken nga ipaayam iti pagnakmanna, aramidem. Ta saan a mabalin a kasta a kanayon ti ar-aramidenna. Apay kadi a sinurotnak idiay tersena, ha? Rabiin, Elmer. Dika met ngamin agawid, isu a kapilitan a sinurotka. Ket ammok met ti pagawidak, a? Ha? Wen a, ngem amangan no ania pay ti mapasamak kenka. Nabartekka ngarud. Ay, nakababain kadagiti gagayyemko. Daydiay nga inaramidmo, a? Aniato laengen ti kunada kaniak? Paspasurotak laeng kenka? Ha? Saan met siguro, Elmer. Makitada la ketdi a nalaus ti panagayatko kenka gapu ta sinukonka. Nahaw! Nakadanonta met gayamen ditoy balay. Ala, inka agiddan tapno mausawanka. Ay na, awanmon, Rosela. Addaka ditoy balay, Manong? Wen, ket diak ammo no ania ti ibagak iti nadanonak, Rosela. Pinanawam dagiti annakmo tapno laeng sukonem ti mammartek nga asawam? Inyawagda ngamin a kasta unay ti bartekna. Isu a napanko sinukon, Manong. No nabartek, binaybay-am koman idiay. Di uray maturog idiay dalan. Wenno saan, idiay igid ti kalsada. Kasano? No adda saan a nasayaat a napasamak kenkuana, Manong. Ay na, ket basolnan a. Ammona ti napan idiay. Isu nga ammona met koma ti dalanna nga agawid. Manong. Uy, no. Ay, dimon ul-uliten ti kastoy, Rosela. Panawam ti anakmo tapno laeng surotem ti asawam a mammartek? Wen, Manong. Ala, mapanak pay mangala iti pagbanyosko ken ni Elmer, Manong. Na, dika agbalin a danga, Rosela. Baybay-am idiay tapno makarikna iti bunga ti nalaus a panagbarbartekna. Ino, di pay la naitugtog tapno agnakem. Ania? Wen! Masapul siguro nga adda pay ti mapasamak a saan a nasayaat. Sakbay nga agnakem dayta nga asawam. Ay, nasakit ti ulok, ah. Kasano? Ket kasta unay a bartekmo idi rabii. Ay, na-hangoverak ngarud. Inka manganen, saka ag-shower tapno sumayaat ti riknam. Ania kadi ti masida? Adda tuyo ken kamatis dita. Kayatko ti noodles. Diak makapangan. Awan met ti noodles tayo. Ket inka umutang ken ni Manang Ineng, a. Ania? Ala, inkan. Ibagam a bayadakto inton adda pakiteggedak. Nayonam metten iti itlog. Ala, mabiit laeng ngarud, ta mapanak idiay tersena. Noodles ken itlog ti kunam nga utangem, Rosela? Wen, Manang. Ay na, sigurado a kanen manen ti asawam daytoy. Sigurado a kasta unay manen ti hangover-na ita. Wen kano ngarud, Manang. Apay, kasta kadi ti kayatmo, Rosela? Agay-aywan iti artek nga asawa? Ha? Kitaem man dayta bagim. Kasla dimo payen maasikaso gapu iti trabaho. Idinto ta ti asawam, nawaya nga agbarbartek, ngem nasuerte gapu ta ay-aywanem latta. Ha? Ay na, amirisem dagiti maibagbaga kenka, Rosela. Tapno saan nga agnanayon a kasta ti situasionmo. Nakasaritanaka kadin ni manangmo, Amor? Saan, Nanang. Apay, ania kano ti ibagana? Kasla kunana nga iserreknaka kano iti panggedam. Ania? Apay, dimo kayat? Ay, kayatko a. Nangruna no nangato ti sueldo, Nanang. Ket nasayaat no kasta, anakko. Ngem, amangan no adayo, Nanang. Apay no adayo? Dimo manen kayat? Ibagam manen a dimo kabaelan a mayadayo iti asawam? Kua, Nanang. Ay, na, Rosela, anakko. Apay, ania la unay aya ti adda iti daydiay a lalaki ta dimo mapanawan? Urayem ti kabsatmo, ta ibagana no ania ti planona para kenka. Nasayaat ta dika rimmuar, Rosela. Manang. Immayak gapu ta kayatko nga ibaga a kayatka a pagabroaden. Ania? Agabroad kunayo, Manang? Apay, dimo kayat? Ngem, kasano dagiti annakko, Manang? Amangan no saan a kabaelan ni Elmer a bantayan ida. Dayta ngarud ti maysa a makagapu no apay a kayatka a tulongan tapno madisiplinaan met ti asawam. Manang. Agabroadka tapno maipaayam iti naraniag a masakbayan dagiti annakmo. Ket no saan a kabaelan ni Elmer nga aywanan dagiti annakyo, dika madanagan, gapu ta addakami met a kakabsatmo. Hello, Nanang. Kumustaka metten dita, anakko? Nanang, mailiwak unayen kadakayo dita Pilipinas. Kayatkon ti agawid. Anusam pay dita, Rosela, anak. Saan a bale, ta para met laeng kadakayo a sangapamilia ti iyadayom. Ket dagiti annakko, Nanang, kumustadan? Nasayaat ti kasasaadda. Dimo ida pagdanagan. Inaldaw a mapanak idiay balayyo tapno mapanko kitaen no natalged ti kasasaadda. Ket ti asawak ngay, Nanang? Dimo pagdanagan ti asawam, makikumkumboy. Ha? Wen, anakko. Madlawko ket agbalbaliw metten. Bareng agtultuloyen a ti panagbalbaliwna. Sapay la koma, Nanang. Hello, lakay. Kumustaka metten dita? Kastoy a baket. Di la pakitegteggedak ditoy ilitayo. Ala, aganuska pay la dita, lakay. Talaga nga agan-anusak, a. Dinak met ngamin ipawpaw-itan met. Ni met manangmo ti pangipatpatulodam iti kuarta. Gapu ta isu ti kayatda, lakay. Isuda met ti nangpa-abroad kaniak. Isu a nasken a tungpalek. Huh? Unay metten ti kasta. Saan a bali a, ta igatgatangannakayo iti abastoyo. Ken maysa, kinunana a gimmatang kanon iti materiales iti pangbalay. Agpatakder iti balaytayo. Sabagay met ketdi a. Wen, lakay, ar-aramidenda laeng dayta gapu ta kayatda nga agtrabahoka met. Hello, Manong. Mabalin kadi a ni Elmer ti pangipatulodak iti kuarta? Ay na, saanen, Rosela. Ni lattan manangmo, Amor. Tapno malpas ti ipapaaramidna a balayyo. Ngem, Manong, amangan no agsakit met ti nakem ti asawak kaniak. Ania koma ti pagsakitan ti nakemna? Ket mangmangtedkami met iti kuarta kenkuana. Ken maysa, saanmi nga ibulbulsa ti ipawpaw-itmo. Manong. Wen, adingko. Saan a bale. Ta inton makitami a nagbalbaliwen ti asawam, saandakayon a pakibiangan. Ala a ngarud, Manong. Manang, kasano daytoyen? Umadanin ti panagawidko. Ammok dayta, Rosela. Ket uray dikan ag-renew iti kontratam. Ha? Wen, adingko. Maammoamto ti amin apaman a makaawidka. Ala, wen, Manang. Ngem, asino kadi ti mangsabat kaniak? Dakami amin a. Ay, wen a, Manang. Ta ni, kailiwkayo unayen. Pudno kadi dagitoy makitkitak, lakay? Wen, baket. Dakkel ti naipatakder a balaytayo. Ken addan poultry-tayo. Kasta ngarud, baket. Nakisaritaak kada Manang Amor no mabalin met nga ag-poultry-tayo. Tapno adda met panggedak a. Ket pagyamanak unay, gapu ta kinayatda met. Ania? Wen. Ammom, baket. Naamirisko a husto amin nga imbagbagada. Saan nga iti agnanayon, ket dayta la agbarbartek ti ar-aramidek. Isu a nagsalukagak met a. Ay na, agyamanak la unay, lakay. Diak ninamnama a kastoy ti masangpetak. Nagbalbaliwakon, baket. Saankan nga agkonsumision iti dennak. Isu a saankan nga agsubli idiay abroad, wen? Agtinnulongta laengen a mangpadur-as iti negosiota. Wen, lakay. Nagbalbaliw ti asawak bayat ti kaaddak idiay abroad, Mr. Lonely. Ket dakkel ti pagyamananmi kadagiti kakabsatko, gapu ta ammoda a pinanunot ti pagsayaatanmi. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Rosela. Rosela, pagayamko, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Bilibak kenka, pagayamko. Ta uray mammartek ti asawam, ket inanusam latta. Bilibak met kadagiti kakabsatmo, ta tinulongandaka a maka-abroad, tapno laeng maadaywam ti asawam ket makaamiris. Ket sapay la koma ngarud ta agtultuloyen ti panagbalbaliw ti asawam. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Rosela. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay marangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti paawagan iti nagan a Roldan iti probinsia ti Isabela. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kayatko man a kiddawen ti kapanunotam iti daytoy a parikutko maipapan ken ni misisko." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Roldan ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Unay metten ditoy immakaranyo a lugar. Nakaul-ulimek. Nagadayo dagiti kaarruba. Mayat ditoy, manang. Presko ti angin. Awan unay polusion. Saan a kas idiay siudad a naggapuanmi. Ket kasano ngay ti panagiskuela dagiti annakyo? Itultulod ida ni Irene. Ay, nagmayat ngamin idiay naggapuanyo a lugar, ta asideg iti eskuelaan ken palengke. Ngem no apay a napanunotyo ti umakar ditoy? Nagawid kadin ni manangmo? Kaw-awidna. Dimmagas laeng, ta immayna kinita daytoy pagigianantayo a balay. Ania ngay ti imbagbagana? Ket nagdamdamag met a. Sige. Innak sukonen dagiti ubbing idiay eskuelaan. Nakalutoka kadin? Aglutoak inton sumangpetak. Mabiit laeng met a sukonek dagiti ubbing. Wen, kaak-akarmi ditoy. Ah, isu met la gayam nga itaka laeng a makita ditoy eskuelaan. Ditoy ngamin ti pagis-eskuelaan dagiti dua nga annakmi. Maricel ti naganko. Adda met anakko nga agis-eskuela ditoy. Irene met ti naganko. Awag nga awag ni lakayko. Mabiit laeng ta sungbatak, ha? Hello, lakay. Oh, agawidkayon a. Rumabiin. Wen, agawidkamin. Bye. Oh, agawidkamin. O, sige. Dita laeng met ti balaymi. Asideg ti pagnaanmi. O, sige ngarud a. Agkitatanto manen inton bigat. Okay. No saanka pay nga inawagan, saanmo pay a malagip ti agawid. Adda la kinasaritak a naam-ammok a parent. Ala, darasem ti agluto ta ni, rabiin. Na, inuraynak pay laeng met. Nagisaangakon iti innapoy. Lakay, addan naam-ammok a gayyemko. Ay, ket nasayaat a no kasta. Isu ti kasarsaritak idi immawagka. Maricel ti naganna. Kitaem a, amangan no mauli ti napasamak idi. Laglagipem ti rason no apay nga immakartayo ditoy pagigianantayo ita. Oh, di ag-commute-ka met iti medio adayo ita, pare. Wen ngarud, ken agbalbalonak payen. No apay met ngamin a kellaat a nagdesisionkayo nga umakar. Ay, mayat met ketdi diay immakaranmi a, pare. Nataltalna. Apay, saan kadi a natalna idiay naggapuanyo? Ay sus, kanayon nga adda agapa nga agkakaarruba. Siudad ngamin. Kasta talaga. Ken maysa, kayatko nga yadayo ni misisko iti gulo. Ha? Gulo? Apay, ania a gulo ti kayatmo a sawen? Ay, nabambannogak manen. Adu manen ti inaramidmi idiay opisina. Lakay, apay ngay nga awan pay met diay sueldoyo? Apay nga awan pay? Diak ammo kenka, a. Sika met ti agtrabtrabaho. Siguradoka nga awan pay? Awan pay ngarud ta kinitak. Gimmatangak gayam iti sidaen ken abastotayo. Nangalaam ngarud iti inggatangmo kadagita? Inutangko, a. Ania? Immutangka? Ay na, saankan a masdaaw a kasta. Agbisintayo no saanak nga umutang. Oy, isardengmon ti panagut-utangmo. Agtalnaka man. Ania ti kayatmo? Agbisintayo? Na-delay la siguro ti sueldok. Maysa aldaw la siguro dayta. Immutangkan a dagus. Ania ngay ngarud ti balonen dagiti annakmo inton bigat? Ania ti pangrabiantayo? Irene, maulit kadi manen ti napasamak idi? O, naisaganakon ti pammigatmo. Mangankan. Uy, kompleto, ah. Adda kape ken tinapay. Siempre, adda gayam kuarta. No inurayko diay sueldom, awan kasta a pammigatantayo ita. Agcommute-akon. Ta awan gasolina ti lugan. Adda kuarta, ikkanka, a. Sige, a. Insaganakon diay balonmo, bagkatem laengen no sumrekka. Mano ngay ti paggasolinam? I-full tank mon, a. Kunak man no kunam nga agcommute-ka ita, pare. Apay a dinagasnak idiay balay? Nalaing a dumiskarte ni misis, pare. Ay, dayta met ti diak kayat idiay opisina. No apay a masapul a ma-delay ti sueldotayo. Bay-am man, kasaritakto man ni manager. Sige man, pare. Rumbeng a saanen a maulit a ma-delay ti sueldotayo. Ta uray siak, awan metten kuartak. Ay, ket makilugankanto manen kaniak a inton malem, ta idagaska idiay balayyo. Ay, wen a. Ay, imbagka pay. Nalaing a dumiskarte ni misismo. Ania aya ti ar-aramidenna? Ta isu man met ti ibagak ken ni misisko. Inton Sabado, adda atendaranmi ken ni Junior a birthday. No kasta, siak man laengen ti mabati ditoy balay. Umayka no kayatmo. Birthday ngamin diay anak ni Maricel. Ah. Isu kadi dayta diay is-istoriaem a naam-ammom a gayyemmo ditoy? Wen, isu. Nagbalinkami metten a nasinged nga agpagayam. Nasayaat ngarud no kasta. Isu ngarud a mapankaminto maki-birthday ken ni Junior. O sige, mapankayo latta. No kayatmo, di uray itulodkayo, ngem agawidak met la a dagus. Oh, kumusta ngay ti manon a bulan a panagyanyo ditoy? Mayat met, manang. Adun ti gagayyemmi. Ni ngay Irene, kumusta metten? Adda metten naam-ammona a gayyemna. Kitaem a. Ammom metten ti ugali daydiay nga asawam. Wen, manang, kanayonko a palagipan. Ay, ibagam, ta liklikanna ti agutang. Wen, manang, ammonan dayta. Ay, nagadu ti bisita da Maricel. Nagaduda gayam nga agkakabagian. Ti napateg, nag-enjoy-kayo idiay. Dandani saan a kayat ni Junior ti agawid, ta adu ti naam-ammona a kaay-ayamna. Ammom, lakay, nagsisingpet dagiti tattao ditoy a lugar. Kasta kadi? Wen, nagdadayawda, ken ammoda a respetuan ti padada a tao. Panagkunak, agbayagtayon iti daytoy a lugar. Kasta met ti panagkunak, lakay. Ditoytayon nga agnaed nga agnanayon. Awan makunak ditoy a lugar. Natalna ken mannakigayyem dagiti tattao. Ala, maturogta ngaruden. Ta ni, masapaak manen nga agtrabaho inton bigat. Agmakatawenen nga agnanaedkayo idiay nagakaranyo ania, pare? Wen, pare. Agmaysa tawenmin inton umay a bulan. Kitam man laeng ania. Nagbiit ti panawen. Oh, apay kadi, pare? Pampanunotenmi ngarud ken ni misisko. Umakarkami iti pagyanan. Diay mabalinkami a mangipatakder iti bukodmi a balay. Ay ket, mayat idiay ayanmi, pare. Adu ti aglaklako iti daga idiay. Kasta kadi. Ay, mayat a. Tapno agkakaarrubatayo. Damagek man ngarud diay kaarrubak idiay. Ammok nga aglaklako iti daga daydiay ket. Sige man ngarud, pare. Damagem. Ayan ni Junior? Adda idiay ruar, makiay-ayam. Adda ginatangko a pasarabok para kenkuana. Urayem nga agawid. Adda met ket ginatangko a para kenka. Oh, adtoy. Ammok a naassemka iti pabanglo, isu nga inggatanganka. Padasem man no nabanglo met laeng. Iparabawmo dita lamisaan. Ni, apay a nakatallikudka? Sumangoka man kaniak, baket. Adda ar-aramidek. Ammok, ngem sumangoka met a. Kasangsangpetko a naggapu iti trabaho. Apay a dimo kayat nga ipakita dayta napintas a rupam? Inka ket agsukaten, ta inka pagawiden ni Junior. Apay nga ilemlemmengmo dayta rupam? Sumangoka man kaniak. Ha? Naan-ano dayta rupam? Nakaramutan ken lumlumteg. Awanan bain a babai. Asino ti akin-aramid iti dayta? Daydiay a Maricel a. Kunak no nasayaat a tao, saan met gayam. Ania ti kayatmo a sawen? Agasem, sinugodnak nga impungot-pungot idiay eskuelaan. Ania? Nakatugawak ta ur-urayek ni Junior. Idi kellaat lattan nga immaynak impungot. Limmabanak a, ngem napigpigsa met ngem iti siak. Ta ania ti basolmo? Ta apay nga impungotnaka? Awan basolko. Ania? Kunak man no nasingedkayo nga aggayyem? Nagsakit toy rupak a kinaramutanna. Agdardara pay laeng. Pakibagam man dita opisina, pare. Saanak pay a sumrek. Ha? Ni, ta apay koma? Emergency, pare. Apay, ania ngamin aya ti napasamak? Ibagakto latta kenka. Ala, saan a bale. Siak pay laeng ti makaammo ditoy opisina. Asikasuem no ania dayta ibagbagam nga emergency. Wen, pare. Ala, agyamanak. Sika kadi ti asawa ni Irene? Wen, siak. Agdarumak. Ket siguraduak a saan la a daytoy ti umuna a panagsasaritatayo. No mabalin koma, risutentayo daytoy a banag ditoy tapno saanen a dumakkel pay. Resrespetarek dayta asawam. Ta ipagarupko no nasayaat a tao. Kalpasan a nagtalekak kenkuana, dinadaelannak kadagiti tattao. Ania ti kayatmo a sawen? Pinautangak pay iti kuarta. Ngem mapan nasarsaritaen kadagiti tao a maysaak a pukpok. Apay a kayatnak a pirdian? Awan met basolko kenkuana. Kabsat, siakon ti agkidkiddaw iti dispensar para iti asawak. Bay-am ta bagbagaak. Risutentayo la koman daytoy a banag ditoy. Takrotka talaga! Inaramidmo manen ti diak kayat. Nakiapaka manen a kas met laeng iti inaramidmo idiay naggapuantayo a lugar. Siak pay ti ungtam. Siak la ngaruden ti naagrabiado. Dayta madi nga ugalim ti ikkatem. Ta uray sadino ti papanam, adda latta kaapam gapu ta tsismosaka. Manangdadaelka iti padam a tao. Basolko la aminen! Siak lattan ti kanayon a dakes! Insakripisiotayo ti pimmanaw idiay sigud a nagyanantayo. Gapu ta adun ti kaapam idiay. Ita, inaramidmo manen ditoy. Sika laeng ti namnamaek a makaawat kaniak. Apay a saanmo a maikkat dayta nga ugalim? Apay a sadinoman a papanantayo ket adda latta kaapam? Oh, ania ngay, pare? Kumusta diay emergency a kunam? Mayat kadin? Mayaten, pare. Napagtutungtonganmin. Mayat, ta naala iti tungtongan. Nakisaritaak, a. Ta narigat no maikaso pay la daytoy. Ay, wen a. Ngem, asino aya ti maikaso? Awan, pare. Ala. Ay, wen gayam. Nakasaritam kadin diay kaarrubayo nga agilaklako iti daga? Kayatko ngamin ket nga agkaarrubatayo. Roldan, nadamagko a nakiapa manen ni baketmo. Nakiapa idiay eskuelaan. Unay met daytan. Nadamagmo gayamen, manang. Ket no naipost idiay social media? Wen ngarud, nakiapa manen. Ket dayta manen ti napanko rinisut. Ay, kantila kano pay nagut-utanganna. Talagan sadinan maikkat dayta nga ugalina, manang. Ay na, kasanon ngay no kasta lattan? Umakarkayonto manen iti pagyanan? Ay, saan a lugar ken tao ti problema no di ket ni baketmo gapu iti ugalina. Isu a dika koma maum-uma a mangbagbaga iti asawam, adingko, tapno dikay mairamraman a maibabain. Dayta ngarud ti parikutko, Mr. Lonely. Apektadoak la unay iti kastoy nga ugali ni misisko. Toy pagayammo, Roldan. Roldan, pagayamko, ti kasayaatan nga aramidem, kasaritam latta ni misismo. Nasken a maammoanna nga uray sika ket apektado iti pannakiap-apana ken ti panagut-utangna. Kiddawem met kenkuana ti panagbalbaliwna, saan laeng a para kenkuana, ngem para kadakayo a pamiliana. Amangan no kasapulanna met ti tulong ti social worker para iti counseling tapno maurnos ti puon ken gapu ti kasta nga ugalina. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Roldan iti probinsia ti Isabela, tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo, ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.